Tu m'attends pour quoi faire? Oh, on va faire sommeil. Attends, c'est bon pour moi. Oh, le vieux. Qu'est-ce que... Oh! Il est fatigué. Oh, les yeux. Il a ses yeux explosés, tu vois pas, non? Oh, mon amour. Il se laisse faire. Il fait toutes les grimaces là. Oh. Regarde. Pauvre chien.